challenge makan es krim. Jangan lupa subscribe di bawah ini. Ya, aku belinya 2. Sekarang kita makan dulu ya. Ayo. Mari kita makan. 3, 2, 1. Mantul. Mantul. Banyak. Kamu yang mana? Jangan lupa subscribe ya, yang banyak. Iya, saya beli 2. Asam, tapi enak. Kamu nggak kelihatan. Ya, isi gini. Oh, enak. Nih, cobain. Mau kakak adik? Kayak gitu. Mantul. Ibu tuh. Ya. Ayo, Dek. Kok tampaknya di sini? Ayo, Dek. Ya, video apa nih? Ya, ayo. Sekarang kita buka yang ini ya. Ini saya punya beli 2 soalnya. Cair deh. Cair. Cepet makan ya. Detik-detik mukbang. Jangan lupa subscribe di bawah ini. Misal kadang kamu kumis. Enak. Dia pun jiting na yan ah. Putih. Makan macam. Ih, kancing. Habis. Sudah habis. Es krimnya sudah habis. Thank you guys. Halo guys, hari ini sudah selesai makan es krim. Jadi sampai ketemu lagi. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye.